¿Sufres de bruxismo? Este vídeo es para ti. Si aprietas los dientes, te duele la mandíbula, te levantas con dolor de cabeza o notas que tienes la cara cada vez más cuadrada, es muy probable que tengas bruxismo. Y uno de los tratamientos más eficaces en medicina estética y funcional son los neuromoduladores. ¿Por qué? Porque se aplican directamente el músculo masetero para reducir la hiperactividad, lo que reduce la fuerza que realizas de forma involuntaria al apretar, alivia la tensión mandibular y mejora síntomas como dolor facial, cefaleas o desgaste dental. Y además, en muchos casos, también consigue un efecto estético en que el rostro se ve más relajado y afinado de forma natural. El procedimiento es rápido, prácticamente indoloro, no requiere baja y los resultados empiezan a notarse en torno a una semana, con un efecto que se puede durar hasta los 6 meses. Si crees que puedes tener bruxismo, en Cliniem hacemos una valoración estética y te indicaremos qué tratamiento es el más adecuado para tu caso.